Moien a wëllkomm bei engem neien Opening mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, maache mer am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon eemol an der Woch e Booster Pak mat iech op. Loosst iech iwwerraschen, wat mir alles zéie wäerten. An haut op engem klengen Display, wou mär als Promo quaten d'Schlussentwécklunge vun de Starteren aus dem Spill Schwert Schëld hunn. An zwee Booster Päck dran. Mol kucke wat mer alles dran hunn. Ah jo, wieso net? Hei ass d'Codeboard vun dem Package hei, respektiv Display. Dir kënnt e kréien, natierlech ass jo den éischte vir. Als Pak hate mär dann zwee Stéck zur Auswahl, respektiv zwee franséisch Päck aus dem Joer 2020, eemol Voltage Éclatant aus dem Joer 2020, op den Numm heescht de Farbenschock, oder Épée et Bouclier aus dem Joer 2020 an op Däitsch Schwert a Schëld. Maache mer mol de Farwenschock op. Hei ass d'Codeboîte vun dem Booster, där kënnt se kréien. Den éischten ass fir. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, loosst e Like an da gesi mer eis nächste Freiden. Dat war e Witz. Natierlech geet et weider, dat war jo ze kuerz an den Display ass jo nach net fäerdeg. Probéiere mer elo eppes aneschtes. Als Codewuert vun deem Booster, dee kënnt der kréien, natierlech ass den éischte vir. dëser Plaz nach e grousse Merci un eisem Partner Le Réservoir, wéi der et konnt hei gesinn. Dir kënnt e fanne beim Aldringer respektiv Hamilius an der Grand-Rue Nummer 30, dat ass d'Galerie Neuberg. An falls iech den Opening gefalen huet, loosst e Like an da gesi mer eis nächste Freiden. Oder net ze vergiessen, dëse Sonnden, den 30. ass Geek Foire, villäit gesi mer eis och do.